Bismillahirrahmanirrahim. Yang dalam kurung yang pertama gitu. La tudhishu kawaridatun ni'ami anil qiyami bi huquqi syukrika. Fa inna dzalika mimma yaquttu min wujudi qadrika. La tudhishuka ojo sampai bingungno. Ojo sampai bingungno utawa dadekno tragedi, amun sampai bingungno kain sira. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat kang sering berdatangan. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat sing sering berdatangan, sing sering teko utawa tumpa-tumpa. Ojo sampai bingungno utawa ngalahno anil qiyami, saking jumeneng utawa nglakoni utai jumeneng bi huquqi syukrika kelawan hak-hake syukur sira. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono kabeh. Jadi kemana? Idhas biwaridati ni'am iku mimma setengah sanging perkara. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma? Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma? Min wujudi qadarika utawa min wujudi qadrika saking wujude derajat sira utawa martabat sira. Ida taro dapat nalikane nuli-nuli utawa terus menerus taroduf maknane ida taro dapat nalikane terus menerus to nuli-nuli apa ni'amu wae apa pira-pira nikmate Allah taala alika ing atase sira fala yang bagi mongko ora sayukja apa antud hisaka yen to bingungno utawa ngalahno apa ni'am ka ing sira anil kiami sangi jumeneng bisyukriha kelawan nyukuri ning ni'am. Olem apes min haitsu taro sekirane ningali sira ajja nafsika ing apese awak dhewe sira antau fiyati dzalika saking nuhoni mengkono-mengkono syukur ni'am wa allati balarento ora ana sisi kumujud laka kedue sira bihi kelawan taufiyati dzalik fatatrukahu mongko ninggal sira ing syukur. Fa inna wa ta'ala mongko sak temene Allah taala rofa ngangkat sapa Allah kodroka ing derajat sira. Wa a'lalan ngluhurna sapa Allah amroka ing urusan sira. Wa ja'alalan gawe sapa Allah taala alqalila ing barang sithik mingka sangi sira. Kasiron digawe ingkang akeh. Wa jadakalan nyektekna sapa Allah ka ing sira min husni tawallihi saking baguse oleh ngurusi Allah laka maring sira. Wa nisbata af'alika utawa nisbati af'alika lan nisbatno pira-pira perilaku sira dinisbatno ilaika maring sira ma ing perkara yung dina kang ngekek weruh apa ma bi idzomisia datika kelawan gedene kemajikanane sira utawa kelawan gedene ketuanan sira tuan besar warif ati qadrika lan dhuwure derajat sira falam tabqat mongko sampai medhit apa nafsu kawak dhewe sira hakkuha ing hake nafsika wa tahut tohalan ngendekno sira ing nafsaka an qadiya saking kadare nafsika fataroha mongko ningali sira ing nafsika mbok ningali ajizatan ingkang apes anis syukri saking syukur wal qiyamilan jumeneng di muqtadal amri kelawan tatrapane perintah la ala wajil adabi ora kok ing atase sisi tata krama. Wal ityani lan nekani minas syukri sangi syukur bima kelan perkara wajib kang wajib apa mah kanal amra kaya dene perintah sidalika ing dalam mengkono-mengkono syukur iku ilaiha iku maring ikilah nafsika. Qala Sahil bin Abdillah radhiyallahu anhu ma min nikmatin ora ana ta nikmat apa wae illa walhamdulillah kecuali utai alhamdulillah iku afdhalul wa afdal minha sanging nikmat wa nikmatu ta nikmat allati rupane nikmat alhama kang paring ilham sapa Allah taala dia kelawan nikmat. Paring ilham alhamdulillah ing muji alhamdulillah. Iku afdhal iku luwih utama minal ula tinimbang sing pertama. Li ana bisyukri kala krana sak temene kelawan syukur ya taujibu dadi jalari apa syukur almazida ing tambahan. Wa fi akhbari Daud alaihi salam utawi lan iku ana ing dalam cerita-ceritane Nabi Daud alaihi salam. Ilahi duh pengiran ingsun Ibnu Adam atau Ibnu Adam iku laisa ora ana iku fihi ing dalem Ibni Adam apa sya'ratun apa rambut sitok illa wa tahtaha kecuali sak temene iku ana ing ngisore sya'rah nikmatun te ana nikmat Wa halan iku ana ing sandhuwure sarah nikmatun te ya ana nikmat liya.
Famin aina mongko sanging endi yuka suka iso nuhoni sapa Ibnu Adam ka ing sira. Ka ing panjenengan. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah taala ilaahi maring Nabi Dawud. Ya Dawud he Dawud. Ini saat temene ingsun Allah, iku paring ingsun al-katsira ing nikmat sing akeh. Tapi wa ardolan ridho sapa ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik, utawa ardolan ridho ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Wa inna syukra dzalika lan sak temene nyukuri mengkono-mengkono nikmat yang tidak terhingga iku paling ka anta lama. Iku yen to ngerti sira. Annama sak temene perkara bika kang iku ana ing sira min imatin sange nikmat apa wae. Minimal syukur itu dimulai. Kamu tahu nikmat apa saja iku faminni mongko iku setengah saking ingsun. Faminni mongko iku saking ingsun. Kowe kudu syukur iku maknane roh nak nikmat iku faminni mongko saking ingsun. Wa katabalan nulis sapa ba'du Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ilahi maring Umar bin Abdul Aziz. Ini saat temen ingsun bi ardin ana ing siji bumi, siji daerah teritorial podcast surat kang teman-teman akeh dia ing dalam arat apa aniamu pira-pira nikmat. Hatta lakot asfaktu sehingga nemen kuwatir ingsun. Alaya kuwatir alaya ing atase awak dhewe ingsun mingki balidu fi syukri to saking sisi kang yaiku lemah syukur. Pakata mongko nulis surat ilahi maring Badil Umar sapa Umar bin Abdul Aziz. Ini kuntu uraka, ini saat temen ingsun kuntu ana ingsun ura ningali ingsun ka ing sira. Anaka saat temen sira iku alam luwih ngerti billah kelawan apa. Nima dibanding perkara anta kang utai sira. Inna wa ta'ala satune wa ta'ala iku lam yunaim ora paring nikmat utawa lam yunim ora paring nikmat sapa Allah ala abdin ing atase kawula nikmatan ing siji nikmat. Fahamida mongko muji sapa abdun Allah taala ing Allah taala alih ing atase nikmat. Ila kana kecuali ana apa hamdu apa puji. Ila kana kecuali ento ana apa hamdu apa mujine wong ning Allah utawa muji ning Allah iku afdhalul wa utama min nikmatihi dibanding nikmate Allah. Laukun ta'ala menawa sira la ta'rifu ora ngerti sira dalika mengkono-mengkono ikilah dawuh. Ila fi kitabillahil munazzal kecuali ing dalam dawuh Allah taala kang den turunaken. Kala dawuh sapa Allah taala walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadil mu'minin. Walaqad atayna lan teman-teman paring sapa ingsun Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ilman ing ilmu. Wa qala lan ucap sapa Dawud lan Sulaiman alhamdulillah. Utes kabehane puji lillahi kagungan Allah Allah dirupane puji. Faddola Allah dirupane Allah faddolana kang utamana sapa wana ingsun ala kasire ning atase ingkang agem ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminina kang mukmin kabeh. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala wasiqal ladina taqaw rabbuhum minal jannati zumara. Lan den giring sapa alladzina wong akeh takwa kang padha takwa sapa ladina rabbuhum minal jannati maring swarga zumaran khali berkelompok-kelompok. Hatta idza jauha singgo nalikane teka sapa ikilah ahli jannah ing jannah. Wa putihat lan den buka apa abu-abu pira-pira pintune swarga. Wa qala lan ngucap lagu maring ahli swarga sapa khazanatu pira-pira penjagane swarga. Salamun alaikum. Utai keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Tibtum bejo sira kabeh. Fadkhuluha moko manjing sira kabeh ing swarga khalidina kali abadi kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa ahli jannah ngucape alhamdulillah. Utai sakabehane puji lillahi kagungane Allah Allah dirupane Allah. Sedekona kang beneri sapa Allah na ing kita wa dawu ing janjine Allah ilah toh wa ayu ni'matin afdalu min dukhulil jannah utai dine anane nikmat iku azam iku luwih gedhe min dukhulil jannati saking utawa dibanding min dukhulil jannati dibanding mlebu swarga niki kula terangaken kula paning kesimak mungkin toh yang kesekian kali kula mau hikam ini maksud kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab fikih, kitab ini kitab apa? Hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kagian nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin.
Ini kalau terang nggih sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan napa Hijriyah niku 1432. Jadi kalau terang nggih rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kata beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid, ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama, termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang ngadepi era kulon niku ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rumah tenan ya, sampean ngerti. Terus insyaallah sampean ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku takok sekali lomo. Soalnya nak wonten yang jaluk dikai. Sampai istilahnya walau bi ihdatsobihi, meskipun bajunya Rasulullah dua, nak diminta orang satu nggih napa dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah, karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban ngados ndamel Jumatan kiye-kiye. Sampai wong beduwi ditarik, "Mas, kowe sing adil, dikakahi pangeran kowe kekasih, kok aku ora kei." Ya sudah dikasihkan sahabat. Tiga lomane Nabi niku lomo alami, lomo napa? Alami. Lah kelemahane alami niku nak sing mentolo njaluk ya entuk akeh. Sing mentolo njaluk napa? Entuk akeh. Sing wikir atau njaluk ora tau keduman. Akhirnya sing rai-rai gedhe niku entak entuk. Arabi mek wong Islam kafir Mekah sing Islam anyaran entak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi. Ini kalau cerita tarik. Dan sampean toh bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini kok ketika Islam Mekah Islam anyaran karena ngelihat Nabi itu kerabat karena sama-sama suku Quraisy. Itu ketika Nabi sudah di Medina, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Ini kok wong kafir Mekah Islam lagi rong dino lagi saulan pun njolak-jolok kanjeng Nabi ono sing dikai 100 wedhus. Soalnya Nabi ini riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah-darah demi Nabi, atau goni masih gak Nabi. Nabi ini juga pirang-pirang. Ini sahabat Ansor sitok men tak dikai. Tapi nak sanak-sanak yang Mekah jaluk juga ono dikai 100 ono dikai Mabinal Jabalen. Itu pirang ewu. Mabinal apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menungso, tetap didekno keluarga. Didekno apa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang senior-senior merasa tidak enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari apa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben sampean ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masuk akhirnya terakhir orang tinggal kulon niat ngawur amdan napa? Dan kulon ndonga, muga wong sing seneng kulon pas-pas. Sing gedeng maksimal lah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku lho tenan nih, sing seneng biasa mawon. Sampeyan ora usah seneng kulon terus kemenanan berlebihan buat jadi semoga senang iman aku sebagai wong alim ngaji ya sudah gitu semoga nak mati sampean roe misalnya gak ngaji meneh ya berarti kesuwen mati ngoten apa jadi semoga yang gampang termasuk wajat kula mbek bojo kula apa nak mati pokoke ya semoga mati sebentar ora usah ngundang kiai-kiai gedhe kiai cilik semoga tak pikir ana wong apik mlebu swarga ana wong elek dongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Kalau roket dongakno nganti nangis, ngapa dia perlu ditangisi dek tuh. Walhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham, akhirnya saat Ibnu Badah matur ya Rasulullah bahwa perilaku jenengan ini orang-orang Mekah dikasih banyak. Itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini, mereka ikut perang susah-susah, tapi jenengan kasihkan sama tanah-tanah Arab yang tidak ikut perang. Padahal mereka tompo mateng. Dari kanjeng Nabi, "Fa'ena laka ya tak." Terus kowe dhewe pendapat tembi. Ya kula niku tiyang Ansor ya kados umume tiyang Ansor. Kowe dhewe ya maksudnya malah komentar miring tapi dene celana ya kula pokoke tiyang Ansor ya. Nggih ngoten niku lah tiyang Ansor. Akhirnya kanjeng Nabi ngambil kebijakan
Ya sudah orang Ansor panggil semua. Niku pas Fatu Mekah dipanggil di Hadiratin, tempat tertutup. Dipanggil, Umar ikut. Ya Umar, kamu jangan ikut karena kamu muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa? Itu hebatnya Rasulullah. Mulanya sama anut sahabat Ansor harus warga. Orang anut neraka. Ketika Nabi pertama pidato ini, hei Pak, orang-orang Ansor, kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa katanya. Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis joyo eling sana. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya fala sudiktum. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, fala sudiktum. Kamu pasti bisa dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, "Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumah aku." "Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku." "Hei sahabat muhajirin, kowe dhisik ra duwe bojo, tak kei bojoku." Mang dulu tuh sahabat Ansor nak bojone papat, muhajirin kere-kere kan gak di bojo. Kowe milih bojoku tipe setenge tak pegate pak kowe, sanggeng. Lho pancen iki kisah nyata. Dadi Kanjeng Nabi cerita, kowe iso wae ngudat-ngudat aku dhisik melarat kok sugihno kowe. Aku dhisik diusir kok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini, kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat muhajir. Lah hebatem terus, no. Iki hebat iki jenenge. Hebatem terus. Wong-wong Mekah itu wong-wong desa. Arabi wong desa gede. Dadi sowan aku kepingin untuk wedhus, tak kei wedhus yo mulai. Yo unta tak kei unta yo mulai. Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Ama tardona ayarji annatu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah." Kowe ra iso seneng to, misale wong-wong mulai nggawa wedhus nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulai bareng kowe. Al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku dhisik urip mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati ya mbok rumat kowe. Terus sahabat Ansor nggih pun Kanjeng Nabi kula rido nggo mulai jenengan ora usah nggo mulai wedhus. Lha niki hebat paham ya. Kula nggo mulai jenengan ora usah nggo mulai napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah, tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiang Ansor mulai malih teng Medina. Dan secara teori politik, andikan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah karena sudah dibuka Mekah, paham ya? Sudah apa? Dibuka, sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus itu sepele, unta sepele. Dikekno wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Jadi orang Ansor dikasih dirinya. Dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus unta tak kei ben mulang kepingine wedhus untuk wedhus mulang. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhirnya wong Ansor mulai malih beto Rasulullah. Sebab itu tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbek kowe mati ya bareng. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Kila itu 18 bulan dari Fatu Mekah. Ya pasnya itu kalau Fatu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fatu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Budi ke Medina sampai wafat di Medina. Nah ini yang harus jadi pelajaran. Sakoknya Nabi yang demikian model alami ngeten sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing imane bener. Iku rasa dikai. Wis ben nek sing biasa sedekah mbek kiai rasa mbok wales mari kulino lama wong latihan ikhlas malah mbok latih tomak paham. Ben nek ora ikhlas terus yo keben nek ora ben saleh dhewe kehilangan dhuwit malah rada ganjaran paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pasiku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamali Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa Waktu gale cah dalem kiai, buwe dino muasa. Iwak pitik enak-enak disugono tamu, padahal tamune kadang gendho-gendhone. Ngomong tenang kiai sing faktor materi dari santri-santri. Lah yo kene sing masak ra tutuk bagian tamu-tamu ra jelas. Bagian puluhan tahun dekne mondok ora taman iwak pitik. Tamu arang-arang mangan iwak. Lho ge kata cah dalem sing gremeng ge. Lha iku nak mbok turuti yo dadi ra ikhlas. Nara pokoke ya sakit. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Berkiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Dadi kiai iki repot. Nek ora bales sing ngekeki sawane ora tahu sosial. Bales orang latih napa ya?
Kan kalau ada mali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia sik dhuwit ya seneng. Ora seneng ya udah ada repot. Kemudian kula ora potongan seneng juga dadi biasa mawon. Dan itu nyata. Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, Rodina ya Rasulullah Rodina. Malah kula boten ngarah nampa untuk jenengan ora jenengan wis entuk napa? Ternyata betapa naifnya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi yo dibandingkan napa? Lah Nabi yo pinter carane provokasi. Wong-wong tak kei wedhus terus mulai, tak kei untung. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi mulai nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sahabat, kowe milih nggawa jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuwah. Ijtihad napa? Dan ini kelompok-kelompok yang sok niru sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuah itu panjang Nabi tenan kalau kajian Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu mah nggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan dan diterima. Tapi caranya Abu Bakar enggak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir, nak lo mau model Nabi bar Baitul Mal bar, angger sing rai gedhe entuk akeh. Kira Sayyidina Abu Bakar menginventarisir kira-kira dicatat. Di sing perlu untuk sumbangan itu dicatat, terus dikirimi kok Baitul Mal jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane paksa ngantor, kok kuwi ring lemes ra dikai, pokoke gak tercatat. Ora dikai. Nah intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal, pakai inventarisir. Kalau Ruhen kiri ring 1, Mustafa ring 2, paham ya? Masul setengah, itu harus catatan. Udah, itu disebut Diwanil Murtaziko, buku catatan bagi rezeki. Nah, ini pakai disebut Diwanil Murtaziko. Ono catatan nih, kiri ring 1, ring 2, ring yuk, cuma tetik. Nah, ring 1 kirimannya orang dua beras jantung, mereka kelaparan pak. Dia detail aturannya apa detail. Lo sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar, ya Abu Bakrin, kenapa anda tidak seperti Rasulullah? Iya, kanjeng Nabi. Keliru ya, nak hikmah, mesti diprotes semua, ada di api. Nah, aku diprotes pukul. Malah dari Abu Bakar, dua Nabiun, dia itu Nabi, dibimbing langit. Kalau saya, tidak Nabi, kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar, dia ini Nabi, dibimbing langit. Jadi, kemana orang umum lah, jadi umum lah, dia ini apa? Coba. Orang-orang Ansor itu begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacerera dikai dan melahirkan sedikit salah paham. Itu saja salah paham yang terkendali karena terus dikonfirmasi ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah dikonfirmasi malah jadu mahabbatan di Rasulullah, malah tambah senang di Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi ya pinter. Badhe awake mbek napa? Ngomong untuk wedhus mulai. Lagi untuk aku milih ndi? Wah milih jenengan ya Rasulullah. Akhire malah sapa? Belajar Abu Bakar. Aku tak keliru ngono, orang ngarah kok konfirmasi, kok bacok dari Abu Bakar. Lah iku cerita. Mane kaya kula niku wong alim. Nah saya naik wong di ruang kusnudon. Kowe ngalim pas-pasan piso you know. Nah kula mboten ate salat qobliyah Jumat, tenang men, mboten ate. Enak wong alim terkenal itu penak. Orang itu punya ruang kusnudon, punya ruang napa? Kusnudon. Kula sering lunga ora ketunan, tenang. Kowe iki pas-pasan lunga ora ketunan Jumatan nggo guri bar napa? Mula Jumatan mbek cilik-cilik wong tebus musim. Kowe nek kiai anyaran ora itikaf kok ngarep. Jumatan awal kukut tenan to. Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak harus saya jaga dengan rasionalitas. Jika manajemen era Abu Bakar caranya takok, caranya sedekah dimanage ala Baitul Mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu, beliau masih pakai gelar Khalifatul Rasulillah. Ya, Khalifatul pengganti Rasulullah. Bon. Era Umar di istiadatnya. Khalifatul Rasulullah pengganti Rasulullah. Umar mikir, pengganti Rasulullah kok keren. Soalnya ini podo-podo Nabi. Gantinya Nabi, kayak Nabi. Paham ya? Jadi Bakar, Umar udah status melepok, tapi orang pati melepok. Niat adab, tapi tetap melepok. Jadi kok aku diundang Khalifatul Rasulillah. Tawangannya gendine Nabi rak mirip Nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nah gendine Nabi kemuliaan cukup diundang ketuaane wong momen. Nah dia tetap menunjuk diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Mergo gandingannya Khalifatul Rasul.
Jadi Abu Bakar ya sopan tapi tetap ono mletene mergo gelare khalifatur apa? Pengganti Rasulullah kan artinya khalifatur Rasulullah kan pengganti kan kemuliaan. Umar mikir mantan preman kok khalifatur apa? Rasulullah mantan Umar tahu preman tenan. Dene mau cukup diundang Amiril. Nah ini cerita-cerita kenapa Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia dibeat jadi khalifah, dia pidato. Ini qatwul itu, saya tahu apal teksnya ya. Ayuhan nas ini qatwul itu. Ya manusia saya sekarang diangkat jadi khalifah. Walas tubuh khairikum, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastatok tuwah wa rasulah. Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada ring, pada track Allah wa rasulah. Jika saya salah maka ingatkan. Dasar wong Arab mesti guri langsung maju. Ya Abu Bakar, tauki mana kabisah. Kalau kamu melenceng tak ingatkan dengan pedang. Jadi Abu Bakar trauma. Mereka pertama khutbah wis wong muni ya Abu Bakar kalau kamu melenceng lauki mana kabisah. Tak luruskan pakai apa? Jadi nenek mikir, wah Nabi lah disalahpahami wong cek khusnudan jadi. Nah aku ya tipe pedang mikir dasar Arab pisan kan. Mana Abu Bakar? Aku sudah kok model alami bar napa? Buatan sampean betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai istihad. Era Umar juga pakai istihad. Era Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar buatan digaji apa? Negara. Lebih modern lagi Umar. Ya sudah. Nah ketika Sayyidina Utsman dia ngikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu yang krusial, yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai nak ceritani masalah istihad, dan sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah saya pikir, saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Ini kalau tetap istikharah sholat hajat. Buatan kalau sak ngawur-ngawur kula iki cara pangeran. Timbang khusuke sampean malah tak enak itu. Khusuk mau pengen bus warga, bayangane ngeloni bidadari gitu. Ya khusuk tapi mesum, paham gitu. Khusuk tapi nama mesum. Itu khusuk di sepuro pangeran pikiran bus warga. Bayangan berapa ge? Mesti ngeloni napa? Bidadari. Bidadari niku 10. Wah, ngono ngono. Sewu paling ayu sing bojo ning donya. Dadi kritinge terus dirubah. Jare sapa bojo ning donya paling elek, sing elek tetep napa ya? Terus sapa teman sing elek dari dirubah dadi wayu mergo ning donya wis elek. Ya ora katut mlebu swarga ta ora. Paham. Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril apa? Mukmin, dan beliau melakukan ijtihad mem-PNS-kan pegawai-pegawai. Nah, era Utsman niku sing sampai kenapa ada istilah mushaf Utsmani. Abu Bakar Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Nggih, ditinggal sinten? Rasulullah. Dan ini termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin juga presiden. Makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga. Jika Nabi dianggap memimpin sebuah negara itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar. Karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak Nabi. Rawan diluruskan pakai pedang. Nah Nabi yo orang memimpin negara ya alami ngoten wau. Ninggalan ketemu wong ya Rasulullah aku njuk serbanan gitu kayak gitu. Juga apa sholat kadang coba keluang cek. Ya Rasul sholat cek ulah badhe konsultasi hukum. Yo konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai misal wae Sayyidina Umar ditutuki terus pentonge. Perkarane ora Nabi ra ngimam. Nabi ku alami. Napa? Alami. Kalau Nabi lagi khusyuk untuk sholat khusyuk. Krungu cah cilik nangis gitu cepet. Ditakok ya Rasul wingi salate tenang-tenang mawon saiki cepet. Mau pas sholat krungu cah bayi nangis. Nek menawa mboke termasuk jamaah benang kesusu. Ngemi anake. Jadi Nabi itu ya bisa begitu. Jadi standar sholatnya melanung eno sholatnya karu-karuan, gue Nabi sholatnya ngotot nih, padang ada sejarah ya, padang ngapa khusus cepat, padang boten, padang sedengan ya, memang ada standar umumnya, memang tepat. Jadi sudah begitu. Karena ini sholatnya suwi kok niki cepet. Aku rumuh nangis, nak menawa ibu kalau napa jamaah. Makanya ketika Abu Dzar Al-Ghifari itu sahabat yang khusus. Ana wong ndak kok unta ning alas. Biasane nak ape asar, ape maghrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salat asar barbar masyhur. Bariku matur kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar. Ngimami ngasar ora barbar. Padahal kula ape njupuk unta teng alas teng hutan.
Engko jenenge ngomong tenan Abu Dzar diceluk. Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam mau ben gedeng salat. Lah seperti kok gedeng. Lah nek salat teng kesuwen nak wong do gedeng. Malah kiai itu sholat cepet tuh dalilnya hadis Abu Dzar. Lah tapi wong eno ku yo lucu, salate cepet tapi wiridane suwi. Lah iku ya aneh, nek wis nisan cepet ya cepet kabeh. Kene apa sebabe? Mergo nek salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wiridan suwi ndonga kadang urusan dhuwit penting. Mergo nek wiridan wae urusan kabul kadase lho. Iku suwi-suwi labet. Paham ya? Nek salat agak urusan kabul apa? Lalu kalau termasuk ulama sing ora tau wiridan, niku ya ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah kula ben salat salam tetep wangsul, santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini mboten cepet separo, paham ya? Mergo wiridan lebih meyakinkan itu tadi bisa astagfirullah, astagfirullah kan njuk sepuro pangeran. Nek di sepuro terus mlebu warga. Terusane terus ngeloni napa? Paham tadi. Mun Abu Dzar, kowe iku tukang mitnah. Dawe Nabi persis. Afat tanun anta ya Abu Dzar. Apa kowe tukang rusak Islam? Orang tuh bikin seneng sholat, jangan bikin benci sholat. Abu Dzar kan karo ujug-ujug diamu kan wonten napa ya? Gara-gara kowe sholat suwi. Wong tukang angon-angon dhewe niat ra gelem sholat. Salate kesuwen. Baru Abu Dzar sholat cepet. Lah riwayat cepet ini lho sing sampai ke telinga para imam. Paham ya? Dari terawih dikuayang. Jadi cepet ya orang sanate. Akhirnya dari kalau cerita, selama ini kamu melakukan kan atas nama hukum adat dan dasar raroan, paham ya? Nah itu lo tak kayak sanate. Cepet ya orang apa? Orang sanate. Jadi saya melegitimasi secara ilmiahnya, Pak. Itu matur nuwun sampean. Selama ini sampean cepet kan nuruti nafsu. Lah saya tak ilmu ini ben rapati nuruti nafsu. Paham ya? Jadi kali ini cepat ya Allah, pulau cepat buatan corona kepengen cepat tapi biar mereka enjoy. Oh, pengiran mengadil orang. Kita ya rapati ngadil kok. Raimu ke dia pengen cepat. Paling jangan pengiran raimu ke dia kepengen apa? Cepat. Buatan ini ceritanya anak sanat ya. Sholat cepat itu anak apa? Jadi Abu Dzar Al-Ghifari. Cepet ini juga tinggi terus naik berapa sih sing kula cerita. Ibu apa tak salat itu cepet. Ya alasannya niku ubadiru wa ta'isa setan. Aku nyelip pas late setan. Juga mana setan lagi toto-toto godo, sebenarnya gue menapa saya salah. Ya ada lama sih kurang ajar. Ibnu Abbas itu jadi dia nggak sholat cepet. Alasannya benak setan lagi toto-toto godo, sebenarnya dia wis bar. Berarti kadung itu wis bar. Paham ya? Jadi ubadiru wa ta'isa setan. Jadi kamane setan lagi toto-toto siap bekerja, dibeli berapa terus napa? Terampung. Ya mazhab ngono ya ono. Wah. Ikhlas ora krono ape jaga toko lho nggih. Pun era Sayyidina Utsman, ijtihad Abu Bakar Umar yang sudah bagus ini. Ternyata bukan tanpa kritik, tanpa kontrol. Gini ku yang dilupakan Abu Bakar dan Umar adalah Quran yang menjadi induk daripada umat Islam, menjadi pegangan sebagai kitab suci. Ternyata menjadi bacaannya rubah karena lahjah itu logat. Jadi misalnya saat itu Umar sudah ke Azerbaijan dan Armenia, kemudian Azerbaijan dan Armenia yang kemudian melahirkan kasus Imam Bukhari dan sebagainya. Teng daerah Eropa Timur, sebagian pun sebagian Soviet tak mangke. Ini pun zaman Umar. Jadi misalnya orang baca kados tajwid itu kan mentahkikkan huruf, karena zaman dulu itu orang Arab misalnya baca Alhamdulillah. Nanti Arab yang setengah Asy'ariyin misalnya muni Abdul Qadir Al-Jilani, Abdul Qadir Al-Jilani. Ya kayak misalnya Umairama wa hatuna walaika Rafika. Lah coba kalau misalnya Haji Umairama baca Rafika kemudian ditulis kaf. Berarti Quran dari qaf tertulis kaf. Lah wong Jawa ya aneh. Muni nak Pak Karim, muni Pak Harim. Tapi nak alhamdulillah alkam. Padahal misalnya alkamdu itu maknanya kematian. Mergo kabeh kamdun artinya apa? Kematian. Jadi fatal betul. Karena mereka logatnya beda-beda lahjah maksudnya. Logatnya beda. Coba bayangkan, orang Uni Soviet, orang Eropa Timur, sebagian juga orang pedalaman Irak kon maca makros Arab Quraisy. Quran itu karena logatnya Arab napa? Nah, ketika itu orang yang termasuk di Azerbaijan, Armenia itu yang sempat tugas di sana itu Abu Hudzaifah Al-Yamani.
Ben sampean roh nggih istihadnya ulama. Dan saya nanti dalam posisi niru Utsman. Ini saya suka nih buatnya. Jadi kalau orang arah jadi kiai terkenal kiai top itu tidak akan. Yang alim tetap kalau. Nah, sampean mungkin top lah tapi orang alim. Wong top kaitannya populer, berpidato terus sesuai dengan populer. Kalau wingi-wingi muludan menjudang termasuk saking situ bodoh yang gara-gara wadon kesuwan. Pokoke sing isi pengajian kedajenengan gunung. Kalau niati yang dalam masuk jenengan mentolo mbek kula. Ya aku gak enak. Tapi mentolo ngatur ulama, aku ora mentolo. Pokoke tetep ora. Pun ado-ado, aku ora ngongkon ada ado-ado. Mau ora ngongkon ndek ado-ado. Aku nak kiai supo apian tak turuti. Aku wis anggepe rapian ya. Tapi nek aku rapian kowe le rapian gak ulama ya. Ya saya punya perhitungan untuk tidak mau jadi mubalek. Selain perhitungan sosial sing gelem akeh, tak pikir ora pas. Jadi berkah bagi mubalek. Saya ngeritik mubalek tapi berkah bagi mubalek. Justru aku rapi pidato job liyane masih banyak paham. Lha walhasil ngeri. Sehingga buku Tefal Yaman ini tergopoh-gopoh sowan malih teng Madinah. Padahal kayak bayangkan saking daerah Azerbaijan, Uzbekistan, nggih. Sing nate daerah persemakmuran Uni Soviet datang lagi ke Madinah. Itu cara ngendikan prinsip sekali. Ya Amirul Mukminin, adrikil umat qabla yaktalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf tentang kitab suci kayak perkhilafan orang Yahudi dan Nasrani. Nah itu karena dia Abu Tefal Yaman itu sering delok ning musala wong do jotosan, ning masjid ya wong do jotosan. Gara-gara misalnya wong sing meguru Ki Fuad macane alhamdulillah, sing maca rukin alhamdulillah. Muridé nulisé ora sing nganggo kaf. Sitok kabeh ngadol guru. Akroani saiki kata. Guruku maca ngene terus ditulis nganggo kaf. Sitok nulis nganggo apa? Hak. Misalnya sing muridé Mairama ya Rafika yang nganggo kaf. Wis pokoke sesuai tulisan masing-masing. Jadi kalau cerita tentang Kudus niku wong Brebes, wong Kulonan ngaji alhamdulillah. Sesuai gurunya mak kuat-kuating murid goblok. Gini loh Pak, dal saya dan dal Bapak beda. Dal saya dan dal Bapak. Yang daerah Kulonan bawa itu walau dolin nggak kuat, walau tolin tetap. Lo bayangkan itu kan fatal. God nanti ditulis tok. Wah akhirnya dojotosan, kabeh ngutusno gurune paling bener, tulisannya beda-beda. Abu Hudzaifah nangis. Nanti lama-lama Quran ini versinya banyak karena akan ditulis sesuai riwayat guru murid dan penulisannya sesuai bunyi suara, paham ya Pak? Sesuai bunyi apa? Suara. Wah, akhirnya kacau. Akhirnya Sayyidina Utsman tidak ngurus negara. Beliau mendedikasikan diri fokus ngurus mushaf. Akhirnya beliau manggil Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, pakar-pakar Quran zaman itu yang paling populer di Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab, ya terus bagian Abdullah bin Mas'ud, orang-orang yang ahli Quran dipanggil, coba Quran ditulis seperti zaman Rasulullah. Itu orang-orang kata Batul Wahyi yang menulis wahyu zaman Rasulullah itu paling di depannya Abdullah bin Mas'ud sama Zaid bin Sabit, terus Mu'ad bin Jabal, itu orang-orang yang spesialis ngurus Quran ditulis. Jadi orang-orang yang punya dokumen ditulis tenggene napa balung unta, tenggene pelepah kurma, semuanya dikumpulkan. Terakhir ada satu ayat yang hilang. Ini ku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Ini ditemukan tenggene Abu Khuzaimah Al-Ansori. Pun setelah Quran selesai distandarkan kayak zaman Rasulullah dan zaman Katabatul Wahyi zaman sinten Rasulullah, sekretaris wahyu. Pun bertahun-tahun Utsman mengumpulkan. Sehingga beberapa cara saat ini provinsi mengeluarkan diri ke Utsman. Ke Utsman gak tahu ngurus negara, do korupsi. Sebagian do melenceng. Mana Utsman itu paling gagal mimpin. Paling gagal nopo? Mimpin. Paling gagal mimpin tapi dia akan dikenang menjadi ahli surga. Karena dialah yang menyelamatkan kalimatin wahidah. Ini ku umpama ora ana Utsman, wong Islam nasibe kaya wong Kristen, kaya wong Nasrani. Ini ku kitab sucine beberapa versi. Makanya saya tidak akan jadi pemimpin karena saya sudah sumpah sampai pangeran. Saya akan ngurus mushaf, penulisan mushaf. Mungkin orang hafal Quran itu banyak, tapi yang menguasai sampai detail sorof nahwunya, mungkin sekarang termasuk saya. Dan saya memang belajar terus sampai sekarang. Jadi ilmu tak ulang sampai sebagian saya belajarnya di sisa maksudnya. Tapi jadi saya itu sampai sekarang itu nulis riwayat Khat Utsmani sampai Rotem Utsmani. Terus kitab noman kalau tuku, termasuk yang regane berjuta-juta ini kalau tuku. Tak pikir kalau ora bakat sugih wae. Wong ngumpul dhuwit anak kepen sugih. Lah kalau ngilo wis ra bakat napa? Sugih. Itu akhirnya Sayyidina Utsman standarkan. Lah semenjak itu dikenal dengan mushaf napa Utsmani atau Rotem napa Utsman.
Umpama boten wonten bar, memang Utsman gagal dalam bernegara. Kados kula mungkin juga gagal dalam berkiai. Dan ya ora apa-apa, misalnya gagal ya ora apa-apa, itu enggak ada problem. Masalah dunia mon. Kiai itu pengaruh masalah napa tuh? Sing kula beto sangu teng pangeran nek ikhlas kula lek ora pengaruh ya. Pangeran ora wedi Mustofa ora wedi Ruhin kan ya ora wedi. Gusti Gus Pak neraka kuwi wis nate mulang kula, kowe melok-melok ngaku pangerane ya tetep ora ana gunane to. Sing ana gunane tetep ikhlas. Walhasil Sayyidina Utsman mendedikasikan diri. Sampai sebagian riwayat ketika Rasulullah Sugeng itu sempat ngendikan, "Ya Utsman, kamu akan mati di ayat ini." Itu dulu sahabat itu nggak tahu maksudnya gimana. Ternyata betul. Bahkan Sayyidina Utsman itu dibunuh itu tidak pas baca Quran. Bahkan sebagian orang itu saking kultus sama Sayyidina Utsman, beberapa ayat itu dimerahkan karena mengenang zaman itu kejebratan darah Utsman pas dibantai. Makanya dulu itu Quran sebagian ayatnya dimerahkan, ditandai merah karena ngenang darah sinten Utsman. Jadi dibunuh pas beliau neliti napa Quran. Pas gaya standar mushaf napa Utsman. Makanya orang yang gagal mimpin negara jangan katakan gagal karena jasanya Umar lah, Utsman lah kita punya mushaf standar. Kalau enggak ada karu-karuan. Orang nulis sesuai riwayat dari guru, sesuai kedengarannya. Mari fatal kan sesuai kedengar. Misalnya alhamdu ditulis alkamdu karena kiainya lalai late elek. Oleh maca alkam. Misalnya kiai itu lilate elek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ora ana huruf ngo barang. Lah nulis terus piye mau ana ain titik telu barang itu. Mergo nak alamin niku titik ora ana titike tapi nak ngo cara tulisan Jawa. Wah, sesuk Al-Qur'an Rabbil alamin. Lah nanti nang arep ngono kiye-kiye daerah tertentu wis ngalim lah ngalamin. Mung pancen lah daerah napa enggak? Tiang Rembang wonten jenenge kecamatan tertentu, ain-ain gandri. Mergo engko nak muni ulama, ora muni ulama ten apa? Ngono wis gawan lesane. Kiye-kiye daerah tertentu nggih tetep mawon muni ulama. Ngalamin niku. Paham? Ngan ngabi Hurairah radhiyallahu anhu ya semadal wis ngaji terkenal, tetep ngan ngabi cara kipat diamuk tenan. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah begitu. Bayangkan kalau semua muridnya akan menulis sesuai bunyi yang didengar, kan nulisnya al bismillahirrahmanirrahim. Kak ada tiga, engko alhamdu, paham ya? Rabbil alamin ora aine dikai titik telu. Mergo dadi ngain Jawa, ngain napa? Lalu saya tidak omong terus gak ngurusi. Ya Allah, saya bersumpah diri saya tak kasihkan kok mushaf. Ya terus dia berdedikasi itu. Wah, bedino nulis tentang perpustakaan gini, gua ambil Zaid bin Thabit, Abdul bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'ad bin Jabal. Itu sahabat-sahabat yang ngawal beliau. Yuk bantah-bantahan barang. Apalan kulo ngeten. Tekono seksi loro zaman Nabi piye. Kadang sahabat lah, kadang ya lali jenenge wong itu urusan akeh. Akhirnya ditekano seksi loro. Jadi kalau ayat itu meragukan, apalan piye? Piye buat ngeten. Apalan piye ngeten. Golekno sing ana catatan niku hebate sahabat. Jadi saat itu tidak ada yang mempercayai hafalan. Paham ya Pak? Tidak ada yang mempercayai apa? Hafalan. Tetap harus pakai data tulisan. Akhirnya sahabat-sahabat yang lugu-lugu, misalnya nyekteni Nabi pas sendirian, dan kebetulan pas sendirian itu ayat turun kan, berarti seksinya dia saja kan? Kasus Abu Huzaimah Al-Ansori. Pas iku kanjeng Nabi mlaku-mlaku be aku, dadi paling apal aku nyatet aku. Jadi kadang Quran itu ora dicatat sahabat sing tukang sekretaris, tapi dicatat sahabat sing pas iku dari ada sinten? Rasul. Ya kadang sahabat ra kanggo niku ora papan atas. Tapi dene ngomong, "Fiya nazalat ma jadi turune ning aku." Lha piye kok? Wong perkarane kasusku. Ya perkarane jarane itu kali sahabat iku wedhek iku misale ya iku kalau cerita sahabat itu ya manusa. Jadi dia bakul kurma. Bareng itu wong ayu. Mbak sengutut aku bisa. Bareng itu diwakul. Apa? Dasar sahabat, bedhek terlaksana. Tapi hak kesaliane dene mak piye wong bar gabung matur kanjeng. Soleh kumat. Soleh apa? Wah, akhirnya kanjeng Nabi opo kudu sikat ngambung wong ora pamit. Dosam loro ya ngambung ambek bodoni. Napa? Sik ngenteni ayat turun. Wae tetep jatah sok sanksi. Lho ayat-ayat ngoten niku kan
Bang terbantah-bantah nih. Aku sing roh, aku perkara aku. Ngaku deh lah. Tetap roh aku di bang sahabat yang terkenal. Mergo kasusnya tentang aku dicelok Gus Mas. Yo pasti iki pasti cerita. Ayo sing ayat-ayat selingkuh bareng sahabat gede ora roh dong ora tau selingkuh. Mudik-mudik roh. Dek kaduse Dek. Ngaji Nabi bolak-balik lho dibantah sahabat. Makanya ngaji Nabi wong saleh. Ora bayangno to wong selingkuh bareng kan gak bayangno. Lah sahabat sing mantan preman yo sing nakal yo piram. Sampeyan tak ceritani ayat li'an ngaten iki. Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi apa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung dia. Nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara to malah. Ditutuki mbek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne ra dhewe. Matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Mosok Kanjeng Nabi. Wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal labar. Buatan ya Rasulullah. Wah, seksi papat tuh kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngenteni seksi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pasti nggak nganggo hukum standar piye wae. Yo ora kowe iki biar bati syahada wa illa sudah fi dzahri. Kowe kudu nekakno 4 peksi. Nek ora kowe tetap mergo mlebu hadul kok. Buanta terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek umpat pelabar bolak-balik berbeda apa? Akhirnya Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami istri ada prosedur khusus ini disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diudangi sing wa qamisata ana la atau wa alihi sampai sumpah anak wa wa alihi intana minat sadiqin dan sebagainya. Terus wa drawu andal azab antasada arba'a syahadatin billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ana sumpah li'an, bojone diudang. Sing lanang sumpah 4 kali. Jadi seksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wawahi 4 kali. Jadi wawahi bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, model sumpah pocong, wal qamisata annala anatawahi alaihi hingga naminal kadzibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya siap bisa berbledek kemarin. Nak panjen kula go. Sing wedok disusahne wong akeh. Sing wedok maju, wedok. Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa tuduhan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani sebetulnya. Yang kelima, kalau betul saat selingkuh bisa berbelit. Yang kelima, melayu sebetulnya. Coba tadi cerita. Lu ayat-ayatnya tadi sahabat papan atas surah roh ora melo selingkuh. Maksudnya kuwi paham. Jadi seksine yo gendho-gendho niki akhirnya. Jadi sahabat gendho yo penting napa? Ngeling-eling. Jadi gendho tapi abadi itu terus dikenang Quran. Jadi ceritane ana aturan li'an. Nggih. Wa dawa anal azab antas syahada arba'a syahadatin billah iku gara-gara kasus niki. Jadi Kanjeng Nabi bandai. Jadi yo Kanjeng Nabi niku nggih nyoro tenan dadi nabi ra untuk bayaran kadang dibandai wis sahabatin waduh ngoten wong. Begitu juga masalah Tolak binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah itu kalau orang sudah zihar itu sama dengan tolak bain. Paham ya? Sama dengan tolak. Jadi kadang wong nak ngelem bojone berlebihan kan. Dik, kowe lho, nek aku karo kowe ku ayem adem. Kaya aku zaman awal ibuku. Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Itu kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno bojo mesti disebut ning Islam zihar napa? Lihat. Aus bin Somit itu bar teko kerja, roh bojone pas salat. Salat itu ora sujud, bareng roh bokonge tertarik. Ini cerita nek sahabat yo menungso. Roh kena sumpah. Wah, menang yang pertama dah. Yang kedua, soalnya latihan kodok-kodok. Walhasil bareng tertarik dia ini dasar wong Arab karena terakuat mampu mengendalikan diri langsung ngapain jok kelon bojone ra gelem lagi sholat engkau emas bareng bojone tersinggung muangkel terdidiar
Zaman itu niat bojone lah ya elek, karena orang kalau sudah dizihar sama dengan ditolak baik. Khawalah bin Salabah mantan wong ayu. Tetapi mantan saiki wis ayu. Makare matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini sudah dizihar sama suami saya, namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu. Kurimti alaihi, kamu nggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari kanjeng Nabi, ya Rasulullah kurimti alaihi. Akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati, saya ini sendiri dan saya miskin. Wa inna li sibyatan sigharan, saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sigharan, saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi do wa intomam tahum ilaihi do. Kalau anak-anak ini ikut suami saya meskipun kaya mesti terlantar. Ning dikono wong lanang ora pati ngurusi anak, gampang katut wedoan. Ning dikono wong lanang gampang katut napa? Wedoan. Mene wong Arab bojone pirang-pirang. Wong Indonesia mlebu wae gitu malah tak dilu bawa kitatan. Iku dari keke Indonesia. Kan kita ora sekedar wedi radil terus wedi ra kelar makani pangan barang. Dari keke Indonesia iku ning Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kena apa mesti sitok iku. Wedine ora adil tok, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, dadi kuwatir ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, Allah tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok ora wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makani. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah akhirnya kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya pokoknya gue tetap haram dari kanjeng Nabi. Ketika dia protes lagi, ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, dia ini ngentekno 60. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasar tulah ubatni, weteng kula sing indah iki dia sing ngrasakno. Pokoke ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Aus bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase, tolak bain, tolak napa? Selawase. Asku ilallah basti wa kusni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Lha piye wae kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetep nomor loro to. Ya tadi cerita tenan. Lha sampean mungkin dulu. Mun kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar, ora matur napa? Oke. Mun putira dene ning kamar. Ya Allah, asku ile sahabat di wa kusni kula matur Gusti jenengan. Sepundi nabi diran kok mutus lagi. Coba tadi tenan ya tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah itu nang wedok sing bantai Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau Mujadilah itu berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau Mujadalah itu proses dialeknya. Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Oh, Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngrungokno wahyu. Mulane Nabi yen Nabi tenan, keputusane direvisi pangeran ya ora isin. Ya tenang mawon nek sing revisi atasane. Ayo Nabi tenang mawon. Akhirnya ana ayat turun. Qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah wa huwa yasma'u tahawurakuma innahu sami'un basir. Alladzina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladna. Akhirnya ayat turun. Walhasil tak itu dicelok dengan Nabi Aisyah kan dicelok. Ya aku untuk wahyu, sebelum pangeran bela kue. Ada ayatnya qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawjiha. Allah sungguh mendengar wong wedok sing buantah kue. Buantah terus Mas. Buantah bolak-balik wong gak Nabi pesan. Tenane ya Rasulullah kok buantah terus ini. Mana kiai dibantah tersinggung kiai goblok. Mau Nabi dibantah tenang mawon. Nabi bolak-balik dibantah sahabatnya bolak-balik tenang mau. Jaga hiburan lho tenan. Mulane dari pangeran wa yasma'u tahawurakuma. Muhawarah dalam bahasa Arab sekarang itu diskusi, berdialek yang seimbang. Wa yasma'u tahawurakuma. Allah iku ora perdebatan iku loro. Ya suara akhirnya ana keputusan ora iso mat, dihar ora iso kaya tolak bain. Piye wae bojo dipadakno mbok ora bakal iso. In ummahatuhum ilallahi waladna. Jenenge mbok sing lahirno, jenenge bojo nggo kelon. Ora iso bojo sing fungsine nggo kelon padha mbok sing lahir. Ora iso, pokoke dihar ora sida tolak selawase. Oleh kumpulne oleh, cuma bayar kafarah wae tapi ora terus apa? Ora terus oleh gak, mau cukup bayar napa? Kafar.
Wah, akhirnya walhasil menang. Taulah ini menang. Mereka jadi nabi orang ngerti izin, mau orang ono wahyu, orang ono instruksi. Ya tenang lah nanti. Lah suatu ketika Umar jadi khalifah, jadi presiden. Umar jadi apa? Presiden. Walhasil pas mlaku-mlaku mbok PND wong presiden nu ning tinggon senengane mlaku-mlaku. Dibiayai negara, dibiayai apa? Walhasil Umar mlaku-mlaku goto. Dene ketemu kaulah Siti Salah. Cindek nonton. Wis tuwek, wis untung zaman matur Nabi wis tuwek, meneh zaman Umar dadi napa? Khalifah. Wis malah entek kabeh untune sewane tuwek. Nah omongan nu rindik untune entek. Tuwek. Umar dicekel khitamun naqati. Kendaline untuk dicekel. Wis ngomong ya Amirul Mukminin, ittaqillah wa dinasihat. Lah Umar kan gak pati krungu wis piye lho. Dirungokno ngene duwi lho. Iku nganti cara sakniki niku sekitar jam 11 nganti setengah 3. Pokoke nganti ora salat zuhur. Sebagian riwayat darani cara kene setengah 3 nganti meh burubut sampai. Akhirnya pengawalnya mensomasi Umar. Ya Umar, atas maulia dila ajus deh. Mau sok tua ngomongane mbok rungokno nganti derek. Terus dari Umar, ya wong iki sing protes Kanjeng Nabi langit krungu. Ya hadhihi ajuzun allati sami Allah min fawqi sab'i samawat. Wong iki lho sing langit tapi itu ngrungokno omongane apa meneh Umar. Ya wong iki sing gara-gara dhekne nabi diamuk langit. Wah, terus sahabat, oh niki to sing mari surat Hudaybiyah terakhir dhuwur pat kabeh. Dari Sayyidina Umar, umpama rawat di wektu dhuwur entek, nek riwayat asar umpama aku rawat di wektu asar entek, tak rungokno nganti sak kesele ndek. Mergo dari kalau cerita, berarti ketika Utsman namung ngurus napa? Muslimat. Nyata niki kalau cerita ketika era saya juga era beberapa kiai sekarang. Saya ini kan hidup dalam kemajmukan. Wong neng niklab yo seneng, nikmati pornografi. Wong duwe akeh kok judi ya seneng nikmati duwe akeh. Begitu juga maksiat-maksiat yang lain mesti melahirkan kenikmatan. Saya sebagai orang yang bersaksi pada zaman ini, saya bersumpah tentang pangeran. Pokoknya saya akan ngajari syukur saja. Karena satu kekuatan iman ngadu bisa menakdir jadi kudu syukur. Wong ra saleh-saleh duwe akeh. Nikmati akeh. Bojone ayu menarik, sing saleh ora duwe bojone becek. Waduh. Dadi kula niku rumangsa duwe senjata wani iman iki mergo duwe syukur. Dan ijtihad saya pada Allah selalu sering suwanten pangeran matur salat hajat. Kula niku ulama sing amen cerita syukur. Jane kula dadi problem akeh sebagai manusia tapi ora perlu tak critakno. Wis pokoke kula niku iya, dan bojo kula sering protes. Saya itu ya beberapa kali punya penyakit kadang jantung kula kumat atau apa kumat. Ya kula tak omong, Gus ora periksa. Paling banter jantung kumat itu mange mati. Mati biasa to wong mesti napa? Mati. Ya biasa mawon. Karena saya itu kalau tak ingat penyakit saya atau problem saya takut tidak syukur saja. Sebenarnya teori saya itu sederhana, takut tidak napa? Syukur. Nah saya melihat hidup sekarang dengan kemajmukan, apalagi orang-orang zalim itu banyak nikmati kehidupan ini. Wong Islam itu cuwayahe wajadah halawatal iman, menemukan nikmatnya napa? Kalau tidak kita ini sudah habis. Coba misalnya orang-orang Islam yang tahu mondok utawa tahu wong soleh utawa ya memang soleh. Urip ning Malaysia di Singapura, kadang gelantungan ngecat omahe Cina. Disentak-sentaki mbek majikan non-muslim. Kalau dia tidak membawa iman dan tidak membawa halawatul iman, apa yang dibanggakan dari imannya dia? Kecuali merasa syukur nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya ini ngalami beberapa keluhan kiai, keluhan santri. Saya itu punya santri, atau temannya santri, saudaranya santri. Kalau cerita teman ini bolak-balik. Adiknya itu mondok di saya, mbaknya itu kerja di non-muslim, yang kerjanya dia itu harus kadang goreng babi. Terus ngono nahat kan ngeter anak ini gereja. Dia tuh nangis. Gus kayak saya ini gimana? Saya harus kerja di non-muslim, tugasnya goreng babi, kadang nganterkan anaknya ke gereja hukum itu. Ya karena saya kiai juga jamin. Sanggup ae kowe ora kerja kanggo Cina iku kanggo kerja kanggo adik. Piye wae duwekmu mbok wae telo adik sing apal Al-Qur'an. Wis sanggup ae kowe ku ngerjakno kanggo adik titik. Kowe ora usah mikir macam-macam. Manyen takdir saiki ya sudah. Saya kula ngetoro anake teng gereja, sanggup ae ngetoro ning pondok wong duwe mbok ngirimno ning napa? Pondok. Ora usah takokane anak. Ya mbek donga muga-muga nasib pemerangono terus tapi cara berpikir kaya aku ya wis gampang. Jika kita lebih mudah sama. Saya ini pernah ya, ini tahadus gini mas. Ada seorang satpam soal saya itu sampai nangis karena saya ngaji di Bojonegoro bilang, jika anda jadi satpam dan jogo dunyane Cina, tas dunyane wong fasik atau dunyane muslim, anggap aja itu ora jogo dunyane Cina. Kowe jogo kehidupane anak istri sing mangane iku kok hasilem dadi napa?
satpam. Jadi hakikat yang kamu jaga bukan dunyane Cina, tapi nyawani bojomu sing gantung kowe kerja ning kono iku. Jika dengan cara berpikir gini, orang satpam menjadi tetap terhormat. Karena tidak merasa buruh Cina, buruh anak dhewe, paham ya? Kados kula sebagai ulama kadang ngrasa ino. Gak ada kerja barang ning Jogja, tapi ngeling anak bojo kula nggih pun. Sama seperti saya di sini ngaji diatur masa ngaji ning kene teko ning sampean kadang ngrasa ino kok nekani Mustofa. Ya kadang ngrasa ino tapi nak aku ngamal ku ditampa kan mlebu swarga lha apa mikir Mustofa. Jadi saya sebenarnya egois. Gue juga loh, mas Aurene demi gue. Ya demi pangeran. Nah demi Mustafa kan ino, karena katanya tinggi saya kan. Tapi kalau demi Allah kan gak ino, karena katanya lebih. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional. Justru kita nak ngamal lillahi ta'ala lu rasional. Ngamal demi Mustafa wong goblok. Kastanya rendah dia. Tapi kalau demi Allah kan kastanya. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional dalam hidup, paham ya? Tapi uang malah rapah, dari ikhlas uang itu ikhlas itu paling gampang. Karena kita akan ngamal dengan kata terpenting. Manusia ora penting kok ngamal demi manusia wong goblok. Paham? Makanya saya minta ke jenengan-jenengan yang ngaji saya ini karena masuk umur 40. Dan sekaligus ngaji saya ini sekaligus kula wingi matur teng Mas Romanto. Saya itu sebenarnya sempat janji mau ngaji yang pakai data, tapi waktu saya tidak cukup. Tidak bareng sekarang. Mungkin jamaah-jamaah yang kemarin saya panggil untuk ngaji khusus, kalau namun minta Ki Fuad supaya ngaji yang akad ini didata oleh Ki Fuad. Jadi didata kitab apa, terus tentang apa. Hingga kapan-kapan kalau diminta dengan durasi waktu mulai 2005, yang butuh itu sakit nopo mengakses. Dan ini tradisi Rasulullah dulu tiap dapat wahyu itu apa disuruh nopo nu. Menangkan rukin wis ruwet keluargane mun ruwet paham. Jadi ben kepo kan ya ikhlas gede. Ora ono bayarane kan gak ikhlas ya. Karena kalau di data itu nanti enak gitu. Jadi yang misalnya butuh Gus Bak tahu kaji bab syukur di kitab apa? Halaman berapa? Takok kepo, takok-takokan. Nek mentolo ya ora usah kei dhuwit, nek ora mentolo ya opahi, susah wae terserah sampean. Wong opahi ya ngamal. Ya pokoknya terserah sampean. Tapi yang jelas saya ini beberapa kali istikharah tentang pangeran sholat hajat. Memang saya ini hanya berani nyai kalau ngelatih umat itu syukur. Dengan kondisi kemajuan kayak ini coba sampean mau apa jadi dia? Kadang kita sebagai muslim soleh jadi buruwe wong ra soleh. Kulo nu nak teng desa-desa kulo nu kiai urip teng kampung nangis. Kiai-kiai kampung yang imam soleh itu banyak anaknya yang katut ke Batam ke Malaysia. Itu katut tanggane yang tidak soleh. Akhirnya ora paru-paru lah. Mungkin nangis sowan kulo 10 dikus nanti. Ya memang ini fakta sosial kita iso nyangoni syukur toh. Iso nyangoni apa? Makanya saya ingin ya, syukur itu jadi jimat. Kalau tidak kita selesai, makanya Nabi nanti ngedikan salah sunman pun nabihi wajazah halawatal iman. 3 hal ini kalau kamu bisa melakukan wajazah halawatal. Nah, ini yang jarang dipraktikkan kiai-kiai. Kadang kiai-kiai itu hanya bilang yang penting iman. Kalau Rasulullah betul, targetnya bukan sekedar iman, tapi halawatal iman. Orang iman itu harus tahu manisnya, sehingga nyaman. Kita iman itu apa? Coba misalnya orang yang jadi satpam, mungkin dia ridho kodok dari pangeran. Terus kodok dari pangeran satpam ya satpam, jogo dunyane Cina Allah. Tapi dia belum menemukan halawatal iman. Coba sedikit dimodifikasi kayak ajaran saya tadi misalnya. Gusti lho kula mboten nyatpami dunyane Cina, kula jogo nyawani bojo kula. Sing rezekine sing nyawane gantung rezeki kula. Dia bayangkan anak istrine guyon ning omah goreng tempe, dia bayangkan anak iso tuku pentol baru kae dekne kerja ning satpam. Itu lebih nyaman karena dia merasa buruwe anak. Orang tentu lebih nyaman karena merasa buruwe anake timbang buruwe non muslim. Karena beberapa satpam, beberapa teman yang kerjanya Cina kalau tak omongi ngono terus marah. Iki Gus, berarti kula ora ngetero anake Cina teng gede-gede ora, sanggup bae ngetero adike mondok. Mungkin pun marah kula Gus. Ya, soalnya sebenarnya keluarga anak takut. Nah, karena dia ngomong pengen nangis setelah gue ya, itu keluarga karena takut. Nah, apa anak gue ya mungkin ra kuat ya. Sebab itu saya kasih syukur. Apalagi syukur itu wes enak untuk ganjaran. Kasus kita wes enak untuk apa? Ganjaran. Sebenarnya saya itu ya punya masalah banyak. Saya sebagai ulama, sebagai manusia, sebagai tokoh punya masalah banyak. Di misalnya wonten tiang ini sing kasus nyata biasa mental. Gus, kok jenengan yo tahu kepikiran ndadekno pondok jenengan. Kak, lah kan apa sirine apa? Lah nek kepen ora dadi malah ra syukur, malah kepengen ora dadi malah gampang kepinginan sing murah. Ya dia nek tahu Gus kepikiran nek digedhingi wong lu sumpek to ora.
Aku pokoknya roh itu Quran be hadis. Dari Quran be hadis manusa iku makhluk ora penting. Nang ngono sing gedeng aku ya ora penting. Padha sing seneng kowe kaya aku ya ora penting. Jika saya itu tidak ada ruang gelisah mboten nanti. Jadi saya ini termasuk ulama muda yang kata orang banyak punya pengaruh, tapi saya di hati saya sama sekali. Wae kula njaga pangeran. Nah, kalau ngamal diizinkan kan kastanya rendah tadi rugi. Ikhlas itu rasional, paham? Ikhlas itu apa? Rasional. Coba masa amal yang kita kangelan misalnya kalau subuh-subuh berangkat rene mau demi Rukin Mustafa, emangnya dia siapa kan? Kan makhluk-makhluk udah jelas juga kan? Sampai semua juga siapa kan ya udah jelas juga. Tapi nak demi Allah Subhanahu Wa Taala kan zat paling jelas kan? Az-Zahir zat paling jelas. Mana kalau ngamal ya Allah saya ini ikhlas lillahi ta'ala. Kenapa? Karena engkau yang jelas lihat bukan jelas. Mulanya Allah disifat Az-Zahir zat paling jelas. Liane ora jelas. Lah ini juga ijtihad, ini juga napa? Mungkin nanti anak saya juga ijtihadnya ada sama dengan saya, cucu saya. Nah, anak saya putune sampean ya ora ngara ijtihad, potongan anutan nonton mawon. Tapi saya berharap ya. Jadi kula cerita, apa yang dilakukan Abu Bakar itu nyatanya tidak ada sahabat yang mengatakan Abu Bakar bid'ah. Karena mengelola Baitul Mal tidak kayak Rasulullah. Yang dilakukan Umar ya ndak. Lah sekarang tuh banyak aliran sidik-sidik darah wong liya bid'ah. Itu mukhalifun bertentangan sama fakta sejarah. Cara mimpin Abu Bakar tentu tidak seperti Rasulullah. Abu Bakar sadar. Nah, Nabi ketika kontroversi ada ruang orang khusnuzon karena dia Nabi, paham ya? Buktinya ketika Nabi bagian-bagian ghanimah jika ngomong sing ora perang, sahabat ya ada ruang untuk khusnuzon karena beliau Lalu ketika Abu Bakar mimpin pakai inventarisir dari Abu Bakar, iya nak Kanjeng Nabi, pas gue salah paham menengai, wis ngono dik diurus langit. Aku pas salah paham mbok bacok dari apa? Mana kan niru kontroversial Gus Dur barang ya keliru, SBY ya keliru. SBY dikawal, nak ana bom ratok. Gus Dur pas kontroversi pengawalnya akeh sing nderekno akeh sing misoi mikir. Sampeyan kontroversi ke RT kukut. Jadi nak mulane cara usul fikih kias ora oleh nama al-farid. Jadi kalau analogi itu harus ada ma'al jami'. Ada kesamaan. Jika ada kesamaan jadi ono farid pemisah tidak boleh kias. Kalau sampean mau saiki nggih kok Gus Bak ora tau wiridan. Gus Bak wong alim. Ning dindi ning pangeran. Lah kowe ilang mpendak salat kok ora mbok terusno. Wong bariku yo kedonyan meneh, paham nggih? Jadi tidak boleh kias ma'al farid. Lah itu yang disadari Abu Bakar. Jadi sidik-sidik kok niru Nabi, sidik-sidik Nabi. Kadang Nabi punya keekhasan nubuwah. Keekhasan apa? Nubuwah. Gini masa-masa Nabi disalahpahami itu udah jadi problem. Paham ya? Ya kayak kasus tadi sahabat Ansor salah paham. Coba andikan itu terjadi pada Abu Bakar, mungkin tidak usah konfirmasi. Buacok wae napa? Apalagi Abu Bakar tahu krungu langsung. Pas beliau pertama jadi dia, ini kotwul itu, alat tubuh khairikum. Saya ini diangkat jadi pemimpin, bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastatok tuwah wa rasulah. Jika saya salah, maka ingatkan terus. Ngongguri ya Bapak Kren Nauki mana kabisar. Pasti saya luruskan dengan ya mengarap. Meriang Abu Bakar. Bang, kita terus pulau suwon banget ya. Jadi kita ngaji di sini, kulo piyambak berpendapat. Ini zaman akhir, sangune jadi wong muslim mukmin kudu syukur, kudu enjoy nyaman. Paling enggak sampai menemukan halawatal iman, manisnya iman. Jadi sing sesuai dawuh Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Kamu harus enjoy dengan nikmatnya Allah, enjoy dengan fadlnya Allah. Jadi misalnya nak ana wong nikmati wong zina, mergo nikmati wong wedok iku enak. Kowe juga kudu luwih nikmat timbang sing dina iku. Mergo kowe sebagai mukmin tentu lebih menikmati sukses iso ojo kok dadi wong mukmin ngene. Kowe enake dadi wong nakal amen dina wae kene nyorong ngempot terus. Lha iku kan pangeran nulis hakim, soleh gento, ditulis guys. Soleh gento. Soleh mesum, dadi sampeyan wis ditulis. Soleh napa? Mesum. Mestine gak ngono. Ya Allah, jika wong sing dina ku nikmat kok nikmate wong wedok, kula nggih nikmat, mergi bangga jenengan takdir gak. Nak tiang-tiang korupsi duit akeh nikmat go duit akeh kula nggih seneng mergo ditekdir ora. Sehingga sampeyan ki ditulis soleh waras. Napa? Aja sampe kene kuwi ora zina ditulis soleh mesum mergo cara berpikir mesum. Lha mboten tenan mboten kula mboten guyon. Lah kula nak ugi bilas tenan. Muga-muga ditulis soleh waras. Mana kok?
Karena zaman akhir tuh repot, wong soleh ngoten. Kadang kita ini membayangkan nikmatnya orang-orang zalim. Padahal nikmat mereka akan sempurna. Lah kita wong soleh ora tau nikmati kesalehan. Padahal kalau lama dulu kayak Syekh Abdul Qadir kayak apa itu? Itu kalau sudah wiridan malam hari itu wiridane muni ngene. Ainal muluk biadillah, enak ya apa dadi raja dadi presiden. Wong kok kawulane pangkat, aku kawulane Allah iku nikmat. Dekne janggal nak raja duwe nikmat. Raja duwe apa? Malah nak cerita tentang hikam lucu meneh. Sale kados Ki Fuad enten iki juga. Engko bar magrib aku tasakuran kene nggonku. Yo, wis pokoke acarane enak makan-makan jadi. Wong Arab pesenane mangan-mangan. Bareng bar magrib ini salat awabin. Bareng salat 2 rakaat ya Allah nikmatnya salat ini karena saya berdekatan dengan Engkau. Ya Allah kula tak pikir bener tenan nak sujud teng jenengan, donga teng jenengan. Akhirnya sange syukure salat meneh ditambah 2 rakaat. Padahal dene rencanane 2 rakaat kok nekani kancane. Akhirnya salat meneh lali. Ya Allah, betapa besarnya hidayat Engkau. Wong kula mawon jenengan takdir gelem sujud teng jenengan. Ditambahi meneh. Bareng wis bar assalamualaikum kangen ae. Ya Allah, dunia ora gak penting sebenarnya. Sing penting marani jenengan golek jenengan salat meneh. Walhasil ganti bar. Wis ketemu kancane. Dene semua dari rencana salat 2 rakaat dadi 1000 rakaat. Wis ketemu kancane. Kok jadiane mbek aku ora teko. Mas opo jadi? Aku lali sih. Lah kok lali piye? Wong biasa sudah mangan seneng. Terus cerita lho. Aku itu bar magrib salat awabin. Setiap 2 rakaat saya nikmati, saya ingin lagi, nambah lagi. Setiap 4 rakaat menikmati, saya ingin nambah. Sehingga ya nganti lali dan saya tidak pernah ingat. Kowe ora usah darani, berarti nyolani janji. Ya ora mudene lali kok. Paham dene napa? Yo atuh gale ana kiai-kiai rapati seneng tamu bareng di hadis iki. Dari Kanjeng Nabi mangkana minum bile wajah malah paling krim defahu. Iya aku iki tamu tapi ra kowe. Sapa? Allah malah repot aku. Iya iki tamu tapi ra kowe sinten? Dan itu nyata, Abdul Qadir beberapa kali ada tamu, pintunya ditutup. Dan ketika itu ulama Baghdad juga janggal, dia itu seorang wali, ulama, kalau nanti tamu, pintunya ditutup. Tapi suatu saat ada yang tanya, jawab Abdul Qadir, jika kamu suudzon dengan saya, dengarkan nanti habis Isya, siapa tamu saya? Abdul Qadir menwiridan. Itu yang dengar, Assalamualaikum ya wali Allah, Abdul Qadir, waalaikumsalam. Akhirnya sadar, oh ternyata di tamu tuh. Maksud aku kue jelas ya. Jadi jangan kira kalau Pak Yukrib defahu makhluk Anda, paham ya? Kita kan ngartikan defahu kan kita kan. Saya mungkin tidak sebesar Abdul Qadir, tapi paling gak paham maksudnya, paham. Dan itu tak latih. Selain itu, wah boleh pertama di gue kabeh pun mengatur. Saya ketemu kulo pas ngaji mau gitu, kira repot. Di bambu gue paling rembang karena anak mesti jelas nih tak akeh, paham. Kalau nunggu ngerasa dosa itu sebenarnya tidak karena itu, karena syariat. Kalau sampai kangen saya sowan ke Rembang itu berapa biayanya nih Pak? Waktunya. Jadi itu neror saya. Kamu ada nak rasi hormat tak pantes. Sudah sampean kehilangan duit, ngintimidasi saya. Pak. Jadi kalau tidak tak timbali tapi rasa bertamu. Ya tidak, sing wis yo wis tapi coba lain. Iki jujur mawon. Lah santi-santi sarang nggak ngaji nih kalau teng sarang. Ngotor itu nak ngaji ramarung Gus. Gus, kalau mau kesuwan sakit taruh. Sangkemu ketemu nih, nah nanti mau anak bujuku, nanti mau bapakmu. Utak tuh juga sih deh, kenal otak. Benar kalau saya jadi Jogja itu, saya itu bahkan bilang sama istri saya, haram kayak ngajak aku pas nih. Jadi semenjak saya kerja di Jogja itu udah pernah titip polisi. Kalau saya di sini ya fokus ngaji di sini. Saya ini profesional. Tapi sama anak ini kono juga aku Pak. Lagi pula sampean kaya wong mapan, kowe bingung mikir keluargamu dengan. Paham, mertamu wisata selera wong mapan, paham. Kecuali kita Gus wong mapan enggak ganggu apa lho. Nggih monggo nek sampean yakin napa? Mapan. Di kula ini cerita, saya ini istikharah beberapa kali. Memang ulama kayak saya harus istihad mengawal syukur karena dengan kondisi kemajmukan kayak ini dan beberapa kenikmatan yang ada pada orang-orang zalim, satu-satunya kefi yang menyelamatkan kesalehan adalah syukur Anda ini syukur yang diridani Allah. Ini lewat takwa. Saya punya sanad ini dari guru saya, dari orang tua saya sampai Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin itu anaknya Sayyid Husain. Yang matinya Sayyid Husain dibantai sinten ya? Yasin. Kayak apa dendamnya seorang anak nuruti dendam? Tapi Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya terkenal orang perangkai wiridan paling bagus.
Beliau langsung nulis syarat-syarat dari Rasulullah, cara doanya Rasulullah, cara tawafnya Rasulullah. Dia hidupnya habis untuk wiridan, untuk muji-muji Allah. Makanya ketika beliau diprovokasi, apa kamu tidak ingin merebut kerajaannya Husain yang direbut Yazid? Saya ini sudah fituh fadil jannah. Aku itu wis ning gone swarga, wis ning gone bustani jannah. Aku saat iki pangeran. Aku mau kumpul makhluk ya. Mau sinten kumpul? Jadi dia sudah asik dengan Allah, sudah asik. Sehingga ketika ada orang cerita Yazid gini-gini tidak tertarik. Dia sudah asik dengan Allah. Itu kan luar biasa. Sehingga yang mestinya dendamnya beliau, dendam karena bapaknya mati, napa diban, hilang semua. Kesakitan beliau karena sejarah juga hilang. Beliau sendiri juga tidak perlu sakit karena tidak harus memimpin revolusi melawan sinten ya. Yes. Saya ini merasakan betul. Saya sebagai manusia mungkin bapak saya juga punya musuh, guru saya juga punya musuh. Tapi ingat-ingat gitu itu mari sakit, mari apa? Saya juga mengalami konflik keluarga, tapi mari sakit. Coba kalau saya asik dengan Allah. Gusti kula niku manusia, sujud teng jenengan, ngawula teng jenengan. Gus ngoten jenengan ibadah kula bener jenengan kei widadari, kei swarga. Betapa rahmannya jenengan, betapa nyamannya hidup ini. Wis ibadah-ibadah kula piyambak jenengan paringi hidayat. Nak kula bener mengke jenengan wales napa suwar? Kan asik kita punya dunia Nah, dengan demikian tak berharap orang-orang soleh yang nasibnya jadi satpam, jadi kuli, jadi macam-macam akan nyaman. Karena mereka selalu menjadi abduwah kawulane Allah, ora kawulane majikan, ora kawulane duit, ora kawulane peker. Ya, meninggal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhamdu liman yafdi as-samawati wal ardi ahad ya qawmi adzal jalal. Anna ritana wa dzurriyyatuna man ahabbana talamidatuna rasulaka Muhammad. Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim antal. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta annana ya Allah syahidna annahu la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika ada taqalki kawaridha nafsika zinata arsyika bisadaka. Allahumma afriqna bidzalika wa fakhirna bidzalika ya Allah wa nahya wa namuta bidzalika ya Allah hatta nahya musyahidina laka musabbihina laka hamidina laka mukabbirina laka ya Allah wa amitna ala dzalika wa ahyina ala dzalika hatta nakuna ibadan laka wa biadan bika ibadan bika ya Allah nahnu fuqara ilaika fi kulli halina wa ahwalina ya Allah faqawina ya Allah fi dhufina ya Allah dulyana ya Allah Allahumma qawwi fi ridhaka dunyana wa hajana ilahana anta maruna wa somatina fa'alhikna ya binasati rasulika Muhammad wa haqqiqna hadabi hatta nakuna min ummatihi ya Allah wa hatta nakuna ya Allah tatal binatan fi mufiddina ilahana anta rabbuna kama naqulu wa fawqa ma yaqulul qa'il lan nahlika wa lan nahlika nahnu wa anta ma'ana ya rabbana farhamna bi qudratika alaina ya aziman yurjali kulli azim ya alim anta bi hajatina alim ya ilahana anta khalatina faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.